Koni atu i te 5.2 miriona tāngata i te rohe matua o Wikitōria ki Ahitereiria ka noho whakamohoao i te kino o te urutā mate karauna. I ēnei rā e 25 kua huri, 1,222 ngā kēhi mate karauna hou kua kitea ki reira. I kōrero a Te Rauhiringa Brown ki tētahi rōpū Māori whakahiato ora, kia tahuri atu tātou ki a ia i tēnei wā, Te Rauhiringa. Ā, tēnā koe o Rīni, āe tika tau, koinei te rā tuatahi kua whakawhārikihia e te kāwanatanga o Wikitōria i te noho rāhui ki Poipiripi, ki Wikitōria hoki. E whā noa iho ngā take kua āhei te tangata ki te puta ki waho, ko te hoko kai, hoko taputapu tērā, ko te whakapakari tinana, ko te kura me ngā kaupapa whai take pērā i te tangihanga mō ngā wiki e ono o Rīni. Me noho ki te kāinga. Koia tā te Pirimia o Wikitōria i Ahitereiria. The public health team have advised me to reimpose stage 3 stay at home restrictions, staying at home except for the four reasons to leave for a period of 6 weeks. There is simply no alternative other than thousands and thousands of cases, many, many people in hospital. Ā, ana i te rohenga i Wikitōria, kua rāhuitia e te kāwanatanga mō ngā wiki e ono. Me te aha, kai te whakarīrā te rōpū tūao Māori a Melbourne Tautoko Whānau ki te tautiaki i tō rātou hapori o Poipiripi. The demand has grown significantly since COVID and so mainly obviously with our 444 special visa whānau that aren't entitled to go to other food banks or get government assistance, we saw our numbers just rise crazy. So we started a second pantry. Hei tā te heamana o te rōpū, e rongo mōrukaruka ana rātou i ngā hua whakapāwera o te noho rāhui me te mahi kore. I think my biggest family is a family of 13. Um, they've got 11 children and uh, yeah, doing it tough. Hei tā John, ahakoa te aha, mō te aroha noa te take. For the last, you know, good 6 to 8 months has only been run by four families. Uh, we don't get any financial assistance. Um, you know, all the money comes from donations, uh, you know, barbecue sizzles like everybody else, sausage sizzles. Um, so it's all about aroha, the aroha and giving back. Mēnā rā ko koe tēnā e hia tautoko ana, tēnā hono atu ki te whārangi pukamata o Melbourne Tautoko Whānau. Ā, i mea mai te Pirimia mēnā ka heke te nama o ngā kēhi, ā, ka kore rātou e whakakore moata i te noho rāhui ahakoa te aha, ka ono wiki te roa. Orini. Tēnā koe i ēnā kōrero. Ko Te Rau Hiringa Brown tērā, atu i te taunga waka rererangi i Tāmaki Makaurau.